Wel, dwi'n dal yn ganol y ffin, a mae gennau gwmni dau sydd wedi bod yn cystadlu'n frwd. Ac oedd hi'n dipyn o gystadliaeth rhwng y ddau yma, achos mae Elis a mam efo fi, neu Elis a Sian, ddylswn i ddweud. A iad Elis gynta, yna garden goch, Elis. Oes, mae yna. Llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr iawn. Ti'n hwnna di dynan? Ie. Ie? Faint mod i gymryd i wneud hwnna, dweud? Mae wedi cymryd 12 sesiwn. 12 sesiwn o faint. Faint i sesiwn? Unwaith bob mis. Unwaith y mis. A ti'n mynd i ryw glwb neu be i ddysgu wneud nhw? Dwi'n mynd i clwb yn Deiniolen. Deiniolen. Ie. Ac ydi wrth y fod wneud ffyn? Ynddo. Ys faint i wrthi? Rhyw flwyddyn. Dim ond blwyddyn? Ie. Ti'n ei golwg ar hwnna? O, na'n ffon fendigedig. Be ni wedi gwerthu hi? Am grocbris? Na. Cadwy? Ie. I fynd i gerdded? Ie. A ti wedi curo mam hefyd. Ail geth mam ynddi? Ie. Hwn i gael gair fo hi gatgoffau? Ie. Sian? Ia. Ti'n ei Ynddo diolch. Da iawn. Ail ar y ffordd. Mae'n ffon na'n fendigedig Wel, hefyd. do'n i'm yn disgwyl dim byd, so mae'n briliant, mae wedi cael ail, dydy. Chwarae teg. A mae'n adlewyrchiad. Mae'r ffon yn siwtio. Mae'n siwtio'r maint, dydy. Yndi mae yn. A mae'n wahanol iawn i hwnna. Pa brand di hwnna te? O, byr di hwn. Byr di hwnna. Ia, ia. Byr. Byr. Byr a byr, ia, ia. Mae di wneud i ffitio fi, li. Ie, yndi? Yndi. Ydy o'n rhywbeth... Wel, diolch yn beth cyffredin iawn, te, bod chi'n gweld mam a mab yn neud ffyn yma gilydd. Lle oedd ddiddordeb i gychwyn, te? Wel, taid Elis, taid Brincroes oedd eisiau cael greu ffyn, a mae'n anodd cael gafel ar ffalm dda, lle wedyn oedd Elis eisiau cael magu diddordeb yn yr peth, a nath eisiau ati chwilio am glwb iddo fo, ac a hyd i glwb yn Deiniolen, so clwb gneithurwyr ffyn Gogledd Cymru dio. A wedyn, ers rhyw mis Mai dwytha, da ni wedi cychwyn. A dyn Elis yn cael dipyn o hwyl ar y gwneud y ffon, a wedyn un o'r... Dych chi'ch da'n gael hwyl, swn i'n dweud? A dyn un o'r dynion y ditha fe dwywaith i chdi wneud un ddim. A dyn dyma fi'n chansio wneud un, a dyn ni'n eillyn sioe nefyn, a dyn amdani bilth, de, pam ddim. Syth i'r top? Syth i'r top, ie. Faint sy'n mynd i'r clwb yma, te? O, mae yna ta hanner cant yn aelodau o'r clwb, ella mwy. Sam llawer, ddwy o ferchaid sy'n mynd. Fi a Sioned, lle. A wedyn, mae yna rhyw 4-5 o blant yn mynd o dan 16. Mae'n wych gweld y fechgyn ifanc ma'n cychwyn yn ifanc, achos mae yn grefft sydd yn marw allan falle, yndi? O, yndi mae, ydy, ti'n fel, a yr expertise sy'n y clwb, mae o'n, ti'n fel, mae'n ffiltrio lawr i ni, dydy, a mae'n arferchog bod yr hogia, wedi Elis efo gymaint ddiddordeb neu ffon, a wedyn, ti'n 11 oed ydi o, a wedyn mae gennym flynyddoedd o'i flaen o wan, does i gwneud ffon eto well, a dechrau gwerthu'n allan, neu dipyn bach o bres, Elis? Neu bach o bres, na byddwn eisiau glywed yna. Ac adfer yr hen grefft. Ia, ia. Daliwch atydd, Elis a mam. Diolch am y sgwrs. Diolch.